Hola amigo, buenos días. Aquí estamos con otro partido más. La ventaja de este juego. La ventaja de este juego es muy grande. La ventaja es que no te consume muchos megas. Es muy ahorrativo en megas. Entonces, yo ahorita estoy con medio mega y puedo jugar entre 40 y 45 minutos. Eso quiere decir que si juegas 8 horas, no es que estés clavado en el celular las 8 horas, sino que lo tienes prendido. ¿Ya? No te llega a consumir ni 4 megas. Lo que no pasa con Clash of Clans, si tú tienes prendido durante 8 horas, te llega a consumir más de 15 megas. Entonces, esta es la gran ventaja de este juego. Está preprogramado y las funciones son básicas. Y como puedes ver, la chica está caminando ahí. Uy, voy caminando yo solita con mi varita mágica. No pasa nada. Soy muy loca. Mira cómo traspasa la palmera. Es mágica la negritilla esa. Se está fumando marihuana. Ay, con una hoja de tabaco para fumar, hacer unos puros de la brujería. Voy a seguir caminando. Uy, qué puta que soy. Uy, traspaso la palmera, soy una puta. Uy, el perro, me coge el perro. No, no me lo cogió. Ahí está cagando ahorita porque está en el baño. Está pegando un cague ya. Se limpia el culo. Dejemos sale. Ay, ya cagué. Me voy, salí. Mira cómo traspasa los pies. Ay, yo soy maga, conche tu manga, ya sabes. Dale duro con el mazo, cabrón. Pasa, zorre mierda, no joda. Vea, conche tu madre, te cojo con mi machete, vea. Vea que te cojo con mi machete. Aquí estoy, te cojo con mi machete. ¿Dónde está la zonga esa? La zonga, ya se fue. Acá estoy, conche tu madre, no me estés jodiendo a mí. Acá ya estoy con el hombre del hacha. Este sí es un macho pecho peludo. Uy, traspaso el muro, conche tu madre, ¿viste? Mira cómo traspaso la torre. Ah, voy a mearla. Ya la me.